Hola, buenas noches. Ya estamos aquí en el segundo programa. Y bueno, hoy vamos a empezar rápido, que no hace falta ningún tipo de presentación. El otro día hicimos un bombo, no sé si os acordáis. Entonces, pues lo que hemos pensado ha sido, vamos a hacer todos los diferentes elementos que habría en una mezcla y vamos a conjuntarlos para hacer pues lo que sería todo un tema entero, ¿no? Entonces ya tenemos el bombo, con lo cual voy a hacer un bounce en un momento para guardarlo. Vale, vamos a hacer aquí una carpeta nueva que se llame Astronauts. Vale, y aquí vamos a poner kick, bombo. Lo guardamos a 24 bits. Le damos. Ahí ya tendríamos hecho el bounce. Y ahora nos vamos a la carpeta de Astronauts. Y ahí tenemos nuestro bombo. Vale, si yo muteara este, ahí lo tenemos. ¿Todo esto para qué lo hago? Pues todo esto lo hago para seguir usando Massive para hacer otras cosas. En este caso, hoy vamos a seguir haciendo y vamos a hacer pues un bajo. El otro día hicimos un sonido de bombo que se podía utilizar como bajo, pero bueno, vamos a hacer un bajo de cero. Primero quitamos lo que está escrito del bombo. Bueno, ni que decir tiene que una vez que tenemos hecho el bombo podemos darle al botón Save. No, le llamaríamos como quisiéramos y lo guardaríamos. New Sound, como siempre, para iniciar el sonido. Vale, y bueno, nuestro sonido de bajo va a ser el típico sonido gruñón, si se le puede decir, que está de moda, ¿no? Entonces para ello es muy fácil. Vamos a utilizar un LFO, un filtro, dos osciladores, tocaremos algo de las voces, lo haremos monofónico y le meteremos algún efectillo. Entonces ya vamos a empezar directamente y vamos a activar el oscilador 2. Lo vamos a dejar con la misma onda que tiene, que es una onda en diente de sierra igual que el 1, y lo que vamos a hacer es que vamos a fijar la desafinación en 7 semitonos, ¿vale? Entonces, ni más ni menos que eso sería, ¿vale? Y entonces ahora ya nos vamos directamente a la parte del filtro, ¿vale? Le vamos a poner un Low Pass 2, que significa que deja pasar las frecuencias graves, ¿vale? Y ahora aquí es donde va a entrar en acción el LFO. El LFO pues es un oscilador de frecuencias graves, ¿vale? Low Frequency Oscillator. O sea, es un oscilador de frecuencias graves y sirve para modular. ¿Qué es modular? Pues el término modular a lo mejor en sí es muy complicado, pero bueno, en cuanto escuchéis lo que hace vais a entender un poquito mejor de lo que es capaz de hacer un LFO. Vale, bueno, pues aquí tendréis un LFO
¿vale? Que tiene sus formas de onda, su knob rate, que le indica si lo queremos a corcheas, a semicorcheas, etcétera. Pero bueno, lo mejor es verlo. Vamos a ello. Vamos a arrastrar el asa, como hicimos el otro día. ¿Os acordáis de cuando arrastramos el asa de la envolvente al oscilador para que le diera más potencia? Bueno, pues vamos a hacer lo mismo, pero en vez de arrastrársela al oscilador, se la vamos a arrastrar al filtro. Se la arrastramos al cutoff y se la vamos a arrastrar también a la resonancia. ¿Vale? Entonces, de momento, a lo mejor la resonancia luego no nos va a hacer falta, pero bueno, nosotros se lo ponemos y de momento vamos a bajar la resonancia al mínimo. ¿Vale? Entonces el cutoff lo vamos a subir un poco. ¿Vale? Ahí veis como con el low pass lo que hemos conseguido ha sido eso, que deje pasar las menos frecuencias agudas posibles. Y eso lo hacemos con el cutoff. Con el cutoff le determinamos las frecuencias. Vale, bueno, pues se lo vamos a dejar más o menos tal que por ahí. Y clicamos del asa, hacemos clic y subimos para arriba. Y se podrá ver que ahí sale una línea encima del cutoff. ¿Vale? ¿Para qué sirve eso? Pues eso es la cantidad de modulación que le estamos diciendo al LFO que le envíe al filtro. ¿Vale? Y si tocáramos una nota, ¿veis? Se lo voy a quitar para que veáis. Esto es quitado y puesto. Entonces ahora lo que vamos a hacer es que el LFO está activando ahora mismo una onda senoidal y una onda en diente de sierra. Nosotros queremos, para este caso, vamos a utilizar solo la senoide, con lo cual el fader X-Fade lo subimos arriba para que solamente toque la onda senoide. Veis, no afecta mucho al sonido, pero bueno. Ahora vamos a mover con el rate, es lo que os he dicho, vais a conseguir darle movimiento a esa modulación, ¿vale? Vamos a darle un poquito de rate y mirar lo que pasa. ¿Vale? Acordaros que ahí es donde va, más o menos lo vamos a dejar. Ahí va a andar. Bueno, entonces ahora ya lo que tenemos que hacer, ¿vale? Es vamos a jugar un poco con la envolvente. Vale, acordaros que la envolvente 4 es la que sirve para el sonido en sí. Las otras son moduladores, o sea, para el filtro, para los osciladores, para los efectos, pero la que te moldea el sonido es la Envelope 4. Lo único que vamos a hacer es el sustain, que sería este. Se lo vamos a subir, no va a afectar nada, ¿vale?, al sonido.
pero nos va a venir bien ahora cuando abramos la pestaña Host y vamos a poner el knob rate, ¿vale?, en torno a la 1. Ahí está. Y ahora en la pestaña Voicing vemos que está en una voz y en una voz. Lo ponemos en monofónico. Vale. Activamos Pitch Cutoff. Vale, y vamos a subirle un poquito el fader. Y aquí tendríamos ya pues nuestro bajo directamente hecho. Lo único que nos quedaría por hacer, ¿sabes?, sería colocarlo donde quisiéramos. Le podríamos poner un poco de distorsión. O calor, ¿no?, como se conoce en el mundo de la música. Esto sería darle calor al sonido. Vale. Ok. Pues ahí lo vamos a dejar. Entonces ahora aquí lo que haríamos sería poner bass. Vale, y vamos a hacer, pues, tendríamos que tocar en C3. Vale. Dibujamos la nota. Y ahora ahí lo tendríamos. Al LFO y lo ajustaríamos bien. Tanto el rate del LFO como el cutoff. Ahí yo creo que podría sonar bastante bien. ¿Vale? Pues nuestro bombo y nuestro bajo. Claro, ahora estamos solamente haciendo los sonidos. Luego en la fase de mezcla veremos cómo hacer para que el bombo y el bajo tengan una perfecta sintonía. Pero eso será bastante más adelante, ¿no? Entonces, bueno, vamos a salvar Astronauts Bass. Y ya tenemos ahí nuestro bajo astronauta. Y bueno, he pensado que como esto lo hemos hecho un poco rápido, pues nos va a dar tiempo a hacer... Vamos a hacer un hi-hat rápido. Así que vamos a hacer un bounce de esto. Astronaut. Bass. Ok. Ya tenemos hecho el bounce. Lo metemos en otra pista. Y bueno, y ya tenemos aquí, si nosotros muteamos esto, ya lo tenemos todo hecho en audio. Trabajando con audios, el ordenador consume muchísimo menos recursos que teniendo el synth activo, con lo cual yo siempre recomiendo. ¿Habéis visto lo bonito, Y tenéis nuestro bombo con nuestro bajo.
Bueno, pues vamos a hacer un hat rápido porque no se tarda nada en hacer un hat. Un hat es un platillo al fin y al cabo. ¿Vale? Vamos a ver, un sorted. Lo quitamos. La pista de abajo la borramos. Así nos mantenemos la pista 1. ¿Vale? Ahora sacamos Massive y le decimos New Sound. ¿No? Entonces, para hacer un sonido de hat no vamos a necesitar nada. O sea, mirar directamente. Desactivo. Porque no necesitas nada más que utilizar el oscilador de ruido del cual os hablé la semana pasada. ¿Vale? Simplemente, mira, ponéis esto aquí y ya tenéis lo que se podría decir, pues que sería una pista, sería un ruido rosa, ¿no? Entonces, aquí sí que va a ser interesante, ¿vale? Que escuchéis cómo se consigue esto, ¿no? Entonces lo que vamos a hacer, ¿vale? Es que lo vamos a poner aquí en su pista, ¿vale? Y ahora mismo esto sonaría así.